and Dental na Linda Mama ase baria bagutumia NHIF tibari wakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera ase gitari yabo ya Ram Hospital eyuerange n'ikigambiro kia Kisii Low Codes Gusii wa Kiresimi ase namba enotisano ibere Isato kianda ibere isano Isato kianda Ram Hospital Kisii. Health first and health always. Ndizi TV Obwansu Bwomogusii. Chinsa ni Isato mwajumo likirelia chiabo no butukenga kiene kukualigania SMS yamangana mayanyara ukumanyigati ya retu abereto kukualigania kurose mambia ya ringentambe kweka Chinsa chigabo no bunabali kibaito erwa kuja sangre kuro chinkongo chansi ime na isiko yorogongo ruwa Gusii aseribwa nyara kukumanyia bunabono ayatoikire SMS ya ito nyirabona mange habereka kukolekana na kualigania tuemanyi asenchira yobo ikiranu litukerigali ya Jumatano Meronge ebere na Isato umucinya gatanu na gatatu umwaka bw'ikiri bubere na meronge ebere ne tatu nyirabono niko bono Chinsemo ao kigendrete kubwatia asowe mobokori bwe serikali nabo inyura NKMOC chinkayibere korwa ase county ya Kisii niko banyorobo konye weterase kyombe kia Nyareji Joshua Foundation asobwagachi bwe chinyomba nabo ikobono chikura sense ya Zimbabwe asentunde ntangani mayaga yogo kwa kumura Vincent Robert Mugabe umwaka bw'ikiri bubere na 19 igobono chiakolekana aseli tuko lialera krabacho sobo cholwego ubwakolekana gatikati y'umucyobosongo asensemelia yabana boda boda ayungati yalingo chibo kumanyase maragoba yabono nabokonda gutubwati ko ensemeli mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News the digital nabagensemeli ya YouTube nabokotona buna Ndizi TV News. Asa yomone anda mange isaranso ikumoncho murigirito manya senchira yobo ikirano ritoko bwatana nerego etera somono bwe manyiryo igakoro kwa Joshua Auta iritirana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Emese mangana mayeto ko chaka kurwase county ya Kisii ya sechinga ibere kurwase gwodi ya sensuna boigo ne gwodi ya kumarani meye county ya Kisii banyo robokonye aso bagachi we chinyomba kurwase kyombe kia Nyareji Joshua Foundation kolengana ne kyombe kinigo gyate bire buno bokonye obuni kubogo chama tukama kemage chinke chyokobe chinka chirigendere to gwetera makongo na ko reme chandiri babere bago etera gati yabo no kubura kwendagera naboigo okuburwase bakomenya bwatakana chinyomba chiabo nigo chiale gotwa omulikeito dipo na sanya ni gataro ikase chinke chonse na gotwaliga ni roboti rokubwatia Imeye kenyero kia ikongoche nigobo muchingo monene gochia se amate yomugaka Samuel Otumbi okali maiga yokanyoro bogimobo ya bukwa gacherwa obomenyo bw'enyomba nekyombe ya Joshua Nyarenchi Foundation. Ngwaka muyamono inguyana nigweto magokomuya nganyarire nyomba ogima warengo bokomu nta dikunyara kwaga tanda wati besen kwaga mwakira muyamono tangagachire nyomba mwana amenya tejikoni nejikoni yarubi bono yo igegotwa gagotwa bono mwakorire gentekiya mwamugusiria bono goikobuna kwa bonto Enkeywe nigo yarekana no mogoko asendo tobaganirie asege kegetambe kurende gwetera okunga kubogima no gutenyara nigo yabaireire egetiro ekenene tore no mogoko bugo kumia mwana omuntu mogoko tianyorire nyomba onya tabwati akora re nimbe
asa one oyo Joshua minto korege konekeiga agenderera nande gokonya abandi buna agenderete ntuga akia turi no mogoko kenyoro kikigima pi turi no mogoko manene onyare gwikirania ndoto yane konye gonchande birangera ryo kingokoranga gachire mame nyumba tho arigirie gachira kimi finally nende nyasaye okorere mipango yae Ekiombe gya Joshua Nyarenchi Foundation gekorawa n'omuno chebina kurwa sense ya Canada Joshua Nyarenchi nigo kene nekerenga kyogosira abantu bali barabataka batali kwenyara nagosira abana guchichi skuru ele banyale gukinia kerengo gyechisemi Gavana Joshua Foundation Kisii ya Joshua Nyarenchi twaja kuigurira ontumbi nyumba ontumbi omenyera matuka manga tabwati nyumba yarantore no mogoko twamwigurire nyumba oswale erarale amanye n'abantu bandi egera swase nyumba eyo nere eyigo buna abantu bandi iba bamate baito ngakimo wateba ekiombe gya Joshua Foundation ne ekiombe kia ikitali kia serikali ne ekiombe gyo kuerwa Joshua eruete agokonya abantu bali okonyora kwa bakulense akubasire muna bakurara batabwati nyumba bakurara isiko bali baguta chance balire chinda bali barwa bwatama amarwira wao Stella Moita boigo kurwa sekenyoro kia mwamumanyi egotoka imeye ward ya Kigogi nigagokera omona chebina Joshua Makori haso gutwara omoyobo wancha na gusira bali barabataka atse boiga mubolia konyara kogenderera gusira abantu bali batali kwenyara aneno konyora kwabo kolense Nkoiraneria etimu ya Joshua ngambia mono asemere mu magendete gukora mongorera nchobieka mokorera abande bagutambe biamono tiganya saba sin atari orora atebe ngana omushole kana ko bakonyo nsiko wenda igo Kuripotelia egetasene kia Ndizi TV kurwa sebunge ya Kitutu Chache North egotoka imeye county ya Kisii letariane Ndipon Asanya Mbiono mulikito dipo na asanya soroboti rwa senchira yobo ikirano mwancho muligerego tigara boigase bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii nikobona ekiombe kemo kurwa sense megetali ya serikali kiaba agekomera n'abantu bali bale nobole makorwa ase kanisa ya Kiaren Lutheran yego token semu ya Nyamaiya ase county ya Kisii ase bunge yo ya Kitutu Chache asogo sangana urasiri tukoliare ni kwa mulekerane n'obokorri bwabo ase kaligati y'abantu bale nobole mabanyara kobolia serikali kone kibuna nkuba bwatiranira sobokorri bwabo na kuba bagayemeremo na bokorengana n'ekiombe kinigobego kiaburire serikali konyara kubasira abantu bali bale nobolema buno muri kito ndemu Steven agotomanya Gati yabarema korwase chiwodi che bunge ya Kitutu Chache North ekyo kiremo Nyerero sensi marani na Kigogi nigobomirana gosanga ensemo ye kanisa yeke Lutheran ya Kiareni egotoka marani aso musangrekano lero nigo baerera gatie mechando bagwetera mono chinga kibaganetio obokoreri korwa chinsemo ao palimbire bya baremafu bagutwara disability ka ID cards gota mabire gokonyake lakini at times mbiri konyara gokonye kiagera it comes a time ikrono to apply for maybe scholarships and even some personal konyo sometimes mbiri ko ba considered in there ababa given priority and like they are normal peers challenge to gwetera ne ringa baremafu andons indur koror buna ntore marite nonyene kara to kona nyagitari buna bone kara kwanyurwo kona nyagitari igogo serigwa nganza chi to ikoigorerwa gokona nonyene kara ruarite to igo charigwa bono ntu tware ko sabanga na intwe kara serikali ya Ruto eto inyore buna baremafu na intu twe igunga to korteke ntorororo abana aba batagukwana n'abantu aba batagukwana ekero bakogenda nyagitari igo bakomera abanyagitari bagukwana batamaite kisaini nale gusaba serikali enene Ruto nale gusaba simbarati bato abanyagitari bekisaini ase nyagitari kyeito ekero abantu aba bakogenda batagukwana bakwanira kisaini emechando abarokiwa babwato balema bagwetera ase chisukuru tesiekere irisiko baremafu aba chisukuru chiabo ibirasi byabo and even the compound they adapted erinda abana abanyareko
unable adaptive to these learners. I am appealing to the LMP and even the county government, trying to make the school environment suitable to these learners. For example, those learners who are physically challenged, those ones who are visually challenged, there are no lamps. In some schools, there are staircases instead of lamps. As you access the classrooms, like their normal peers. Gati ya magani babwate gochia serikali enene, serikali ya county na visio mojumbe na sebarabuo koinyorwa amona gusirwa ko banyise omuroberio NHIF oyora abakerie getiro gyokonyorobo bwenia. Asinge abange bayimugeti kinyimbo. Tibali ko kolege saisi kulema, tibali ko kolege saisi gutara, tibali ko kolege saisi kogenda atambe, asebale no bale. Wona bale mabu nibo bakorwara mono wetero gutakolege saisi. Nale gusabe serikali. Eto NHIF. Igongo sabe serikali. Ekonya abayibuli bali babwata abana bali mafu none kibase kiachire kya cash transfer. None scholarship batokonya gaki ase kiatokire. Ase nyenjo niko tubwate mechande menge no bwata abana bale nomo no bwata bale mafu na disability is not inability bagoteba onda sabe omo muizimigumi muito chabeti na simbara tino mu women mangana abaye minyoki bakase president eto inyore buna ntwa bale mafu bakomo MCA eto inyora ba MCA sichigodi chitorenje chinye chigodi chitorenje nyasaye ba MCA mbaro banyare bagutunyo tunya tukuinyurwa. Kuripotelia Ndizi TV korwa ensemo ya Kiareni, Marani Ward, Kitutu Chache North Constituency, Ilietaliane, Ndemo Steven. Biyamuno muri Ndemo Steven Asoroboti rwasenchira jobo yekira no moncho muri gerego tigara boigomeye county ya Kisii tumurikira mangana lengetobo chori ni gobona bana boda boda kurwase county ya Kisii ane cross stage ya Equity yego toka katikati yo mujobo songo aseri tukulia bakorobo chori bwabo bene kunyara gochora bare bago chikobara anasobo koribwabo oiga sobo chori oboni gabana boda boda banyare kubolia bare bande cross stage chinde kani kubunanko bwatera na bare bune county iri kunyara gwekerania obosombi bwa boda boda na kobachinga gichinyororo eri kunyara gwekerania obokoribwa buno naboni gabara ibons banyare kubuli gwa kubwaterana aseganga je gokinya mangana renge tobo nchuriria ime ye county ya Kisii ananase sekta ya boda boda omuliketo Josephat ya Misi ni gatwari roboti uru asenchira yoboime. Sekta ya boda boda imese ya Kenya ngaji sekta chinyinge isichenere ko bachikoena nemeremo wetera aso bagende bechipigipigi nabuyo kwene kiabuna aba Kenya bange banyere ko bakwegenderia aso bimabwa bwakiralitiko litiko lya lero stage ya boda boda yego toka asensema ya Equity imeye county ya Kisii liwenyere ko bakora obochori bwabo liyo kwene kiabuna banyere ko bakolia abaraya bangao abaranyare ko bagoikirani chira chamagendero anene ase stage yo ya Equity anana mono abantu nabo baraboringa ngakiyanyarikana Equity yoke bwato bochori ase town yaito ntukulingana neri chikori yaito ekero omonda araire gose ekero ama member boka ba decide nga yaya tutagete change asobora iboito ande constitution yeto ya boda boda ekero toko gone kya bana boda boda na moso twategerere kerero kya members bari bara ase stage yo kibaga niri nga yaya we need a change na intubuna bara intubwati njerende yonse toko genda in the election no gwanjirana egento kuri members batagete twa baye change batagete kuna rero igatokuru change aso stage ya Equity aba bwatani banyara ko bagoikirana sobochori ugo nigo babulire abaraya baranyara ko bagochorwa banyara ko bakoenekia anene obomo omoreme no kubwaterana abigo gosirana ase chinchira banyara ko bakoenekiwa asoboteneneri bwabo ogwenge nango tebaiga abarai tujakira borayo banene bwatokonyire kyagera bwaro kiri jere ere endonge kabere abarai barachiko chorwa seri tukolia rero enda tuko basaba babege rero ntwa bwato bochori ase stage ya Equity wetro kwanja kwa nyasaye na preparation kyarengo nyasaye wanjire twakorera bochori boronge n'ababuyi batokire ababuyi no tore na barobwa urwo mo chairman mbako mu spokesman
ngagitenga dia abo agendas bago deliver as members echiba ngete ko chikobakorera. Geoffrey Nere umunyakirogo omuya anene bestage ya Equity kubwatirana amuna barayibende banyara ko bagochorwa nigo banekeire abagwatani abo bestage ya Equity ngamba chiko bagwikirana chira cyo kwegendereria na kweneke buna banyare ko bakoleta amagendero a stage yo ya Equity. Nino moko mona sengencho nchana wiro mobui asikure challenge station ya itoga ya boda ko bakira muna wana boda wa minto pia obisi nene amune body ya andalie tobo cholio wega mchengo chikobote ya wana boda bonse ba Equity to chamo tubwaterane na obisi nene tokonyo mwana boda tali kwitio karakine town ngima ande kero kena ande county ngima pia Kenya ngima. Manifesto chiritu abegete lazima tuchikore tokorera abananchi ati na ukweli transparency etoke ase stage ebintu biri byare gokorwa borogochi bono lazima turambure nonye twar from ata party kulingana na James Olo oyo ole anene munyakiro gwe body obochori me county ya Kisii ase sector boda nigate obochori ubanyara ko bokorekana asenjere ubwasioku akubuli obo mubanyara ko bokorekana asensemeli nyara ko bekobu nabo elia nyara ko bekobua elio kweneke abuna agenda cha magendro kenyera kwa bachiko ikiranigwa asiste yo. Sitaki kusikia ya kwamba ati kuna mlengo mwingine tena, ati kuna unaenda kutengeneza tena Equity B. Equity remains to be Equity stage. Hakuna Equity ingine. Equity ni ile inaongozwa na yule kiongozi ambaye umechagua siku ya leo. Tunaelewana leo? Hivyo kuripoti katika seni Ndizi TV kuri kaunti ya Kisii eliterane Josephat Amisi. Byono muliketo Josephat Amisa soroboti rwa senchire yoboyekira no mwancho muliro gotika naito mulekero kurwango chinkongo chinde company ya mache kurwa se county ya Homa Bay ni gobono ye mukirege tambokero nakonyara kubona chira mache bali baire bakoiba mache na kwebekera senchire taboneti kolengana aso kubuna kweli chiko kolengana ne company ya mache ni gomate bira banta bange ni goyira gwikira ni obonchire bwoko ni ya mache se county ya Homa Bay ayubona konyara kubato kune company yuma minchaneli chiko aibawira bakwebeka roboka abanyene nigo chingo che company ye mukege tambokira na kuna chama cha yonsi abyo abereka gutumeka sense me yina ko ira abantu bono kuligia mache kurwa chinsemo uchirale na sibale kubwatikana una amacha abango bayira bakone gwana bakonerwa anne mono gatigati ye town osomo chomo ne Homa Bay ni ko bono abereka koibwa na abantu bayira bakora na gwikirani obonchero lyobo kolengana ne kyombe kyo mache omogwasko kurwa chinseme chichoma be ni ko batira uchikomekege tambokira sonde wanse baranyole oibe macha ya bwente wakanirwa erikorwe bango kunyara gwikerania ogokoni wa gwe county ya Homa Bay na bogati ya boncheria na boigona abatumeki ba macha kurenseme yuni go barokane kwe murunga ni mona soko na joko macha yuna gote yabuna company ya Homa Bay ya macha ya bwente kumukege tambo kero anene ko batigira banta macha na koligi chinchira chinge ya chiyo kunyara kogaya no muchando yo na banta bangani gona ya beterire go tara chinse mo chale gochia koligia amache. Ile shoka tumepata ni ajabu sana kwamba watu wengi mno wanaiba maji. Wanatumia maji hawalipi, hawataki kulipa. Imebidi sasa tumefunga kiosks kama 12 hapa Homa Bay town peke yake. Imebidi sasa wananchi wanasafa kidogo kwa sababu walikuwa wanategemea hivi kiosks kupata maji yao ya kila siku, lakini tunawaomba radhi watusamee kidogo au watu wafanye registration upya, kwa sababu wasipofanya registration upya itabidi sasa tunapiga maji inaenda bure au pesa haikuji kwa kampuni, hatutaweza kusambaza maji. Na gotigana na yo tumulekera mangana lenge tobo chenu ige county ya Embu bona yanyora murigo ishiringi milioni merongene na ibere ayibara chikokonya sinyagetari ase county yo ya Embu ayani gago chama tukama kema ega ya barole kora sinyagetari ne sinyagetari cha serikali kora se county ya Embu korokana kwe murungania na gote yabuna babere bakonyora obokorri botari yo bya kora sinyagetari anene aso kubora kwa mache kolengana no mutende bwa mangana lenge tobo chenu kora se county ya Embu Jeni Karimi ni gata birabona serikali ya county ya Embu nigo yabekire mu ruberesene kone kibono nyagetari cyonse ngo kikonyara kira amaryogo kolengana no kugania kwa kirenya getari ni gata bino nyagetari kira twaro kugania kone kwa amaryogo ne kira kikoywa amaryogo mange gekorengana no nyagetari kira twaro kugania kwa amaryogo ase county yo ya Embu. Kwa hivyo tumefanya mpangilio kamilifu wa kupokea hizi mandawa katika mahospitali zetu, ambayo kuna wale waakilishi wametoka county
the county health management team ambayo inaongoza hii timu ya kupeleka hizi mandawa katika facilities zetu, na wakifika kule kwa facility wanakuta committee ya acceptance and inspection ambayo imeundwa pale ikiongozwa na the facility in charge. Tunaelewa kwamba saa zingine huenda our demand inakuwa juu sana, especially wakati zile request zipo, demand inaenda juu sana na unapata kwamba zile tests zinakuwa na go tigera boigo asa mangana alenge tobo chenu tumulikire boiga se county area ya Murang'a mu governor we county yu Irungu Kang'ada ni gobana aruro kobodia go chia sabo bisabatano watene tamangana yo bochenu se county yo konyara kwetigie mere muri murioka inse yechu ikibere chire bosi yo kolengana no mu governor we county yu niga teberuna obokorri bwa warokane bole bwe kerango gense genta teberuna na chikumutumyo mu waziri tene tamangana yo bochenu ase county yu ono ya Murang'a kwaneke burankora liara mabaga yemeremo asore baraga niko bwatoka masakarabo asoko ira mabaga yabo bisau batano batene tamangana obocheno ase county ya Murang'a no naboni gate rubune nechiko nyara gokini obokorre bwekinyagetari asogote abuna abo bisau batano baragwekerania emero beriyo nabo ikono obokorre bwabo babere bakonyekerania asenjere taboneti asayimukire getambo kerona kwa boli betigemeremo inse ya matuko 18. County has decided that the future deployment of medical superintendents will have to undergo a suitability test conducted internally by a committee in consultation with the county's secretary and the CEC in charge of health. To implement these changes, all medical superintendents in our level 4 and level 5 hospitals are hereby directed to step down from 7th of September 2023. The chief officer in charge of health will issue a notice tomorrow inviting applications for doctors interested to act as medical superintendents in respective na ekira yuagendrete ni gobono abanyanyimbo barene kiba kwego kiria yema igagwetania abanyanyimbo liwe emiye mo konyora obokoribwe kengo kigoro anaso gochia komento engeri yabo ya kiromutenyi kolengana nomunya kirobo otene tobokro abanyanyimbo Eliud Kinuthia ni gabe kese ya seritukolia rero asabanyanyimbo gwetani eliwe emiye mo gochi komento chibesa ekyo bakolia kera omutenyi yema iga yogotaigwa no kwabergo koneki wa kurwa Soma Inspector General bobanyanyimbo anene igoro yobo kordio bobo banyanyimbo na bokolengana na Eliud Kinuthia ni gobana nyara ko bolu Inspector General ko ne kuna kubwata na bare obo koleri boime na banyanyimbo no maiga yoko nyara komento ngeli yabo na bogwetani banyanyimbo bandi chime isano bochiko kinugwe birogo asobo koleri na boigo ni gate abuna ne chiko nyara kuaga chana kore bagali yabene asabanyanyimbo ko nyara goikerania emerobeli yabo buna ebwenerete. For all the uniformed police officers, we issue to the IG, having fulfilled his part as a commissioner of this commission and now proceeding as the commander of the service, we issue this circular to guide him on how to distribute whatever resources that we have. So I think that's the first business that we need to do. CEO, where is the place for signing? Here. Okay. Mwenyekiti sasa anatia sahihi results hizi ili baada ya kutia sahihi yake inakuwa rasmi na inaweza kukabidhiwa kwa IG sasa kwa kutekelezwa. This is the second copy. Okay, give me the two for the uniformed. I think this is a very important document for IG. These are 2 copies. More copies. Okay.
Na gotigana yono mwancho muligereria babui asama merania ya matera yeje skuru ni gase tukalero baikirana asenyo mbenke yoburai eyo gotoka somochi o na kurase county ya Nakuru nyira wano moje gonyara ko baleta maboroki wa baba okolibya chiskuru kubwatikana na mamiri ya matera ayubono abakago kole kana somoje go yubo gati ali baikirana ngamo no mokonyumare Vincent gadi gashagwa oyote yabune serikali ya Kenya kwanza nibigete mirobere bene konyara kwa nekuna ngochi bare gosira I want to, we looked, because we knew the talent here. These people are in Nyeri, and Your Excellency, I want to confirm, I was told by the people on the ground, they were very good behavior. We didn't have a single incident of indiscipline for the time they were in Nyeri. And I want to congratulate you and the teachers. And I was told the talent that was there. So nikaona hata sisi watu ya executive tujipange kidogo so that we are not ambushed. So for me to invite the president and to keep to the theme and the tandem of the mood, like that little girl from KBA school, one of the pop show, she really challenged us. Hata sisi kwa executive tuko na mtu wetu ya hiyo maneno ya hiyo talent. Na huyo ndio nataka akuje atayarishe rais, so that we keep to the mood and the whole agotigana yubono mwancho mo ligereria ko bwatekana nogo saganwa asbono mugimendrbe county ya Kirinyaga Njeri ina beteka go saganwa ligabare obeso kiriko nyaro go kwanire ngane yona ko gikerio go saganwa ne kwabare yabasubate gati yabare yabasubate go kwana isiko yemunga seri tukoria lero bakora wa nomo women rep county ya Kisii donya toto ni go bagikirege kole kiona ko ganya bara yabasubate ko wisiko ekaba wikirana nagokora emeyega yabo Chinsa Chonsi abara yabasubati ne kurase bunge bono ni gobagania serikali ko ne kinna abara yinko igubara sabara yabasubati ngo igubara obulendi boisaine anekero bagotwara emiyega ao. When women reps are going round checking on what is ailing our people, the governors or senators feel threatened, and this word leader doesn't make sense to most of our people. Something when you are a leader and you are earning 7 figures, you are now the topmost. When you are earning 6 figures, you follow that who is earning more. We are rated as how much you're earning, maybe how many bodyguards you have, and your sex. Are you a female or you're male? When you're female, you can imagine what can happen. So Honorable Gasheri's incident is quite unfortunate. We can't throw our fingers, oh, she's not in books with so-and-so, she's not in books with so-and-so. When you are elected, you are on your own. That's why we don't have 2 women reps in Kirinyaga. We have 1. She has people who voted for her, and the others have people who voted for her. What we need to do is to have respect, and the voters will judge at the end of the 5 years that one is in office. It's very sad. As a young parliamentarian, as a woman, I was looking at the picture of Honorable Gasheri, Jeremiah, and it took me back to when we were campaigning. And it took me back to all the incidences that we tried to report as women. And we talk about it, and now there is the 2/3 gender rule that we are trying to implement, and all these things about empowerment of women. But the reality is, even us who we are here, these parliamentarians, I'm a senator nominated under the affirmative action. But I can tell you, the bullying, the violence, it's talk. Na gotigana ibono chiduka chinyingana sensemeria ya isile gotoka se county ya Nairobi ni gasiri tukoria cyaba kigosie ko kubwatikana noko ni ebintu bitaliye bironge eyemaga ye kyombekere koligere lyo bwo bintu biri bikone kamenkatabu na caps ko bwatara na kyombekere kia KRA na bago n'abanyanyimbo batare chiduka chinyinga sensemeria isile abwasiduka icho cyaba kigosie ko bwatikana ko ni ebintanda ke bitabwende tikone wa oseko ni gwa ko bwatikana no gotekerania magani ya ye kyombekere kia kepse nona boni gesaka yene kiwa Chinsa mochesi liko bwatika no gusiko widuke ekyo azona bekyombe kya keps gya teru nambaga ndre kubwatira na nebyombe binde na semo yobore ndaba igone kyombe klikyo gosangelia bango kone kivuna chiduka chira toke chiko ni bintu bitekera ntekera ngirigitagere ngo chiro gosie kuna abanyane kwimukirwe getambukiro limuryoka in caps. So today
we had planned to raid easily on Ambanti Cosmetics, which we have found they are there and they are very ambutant. We banned these products long time, but they are still coming through what we call Fanya routes or through borders, and we have really laid it, but they are still coming. So we have heightened surveillance of these products. On the other hand, these products are very, very, very dangerous to human beings. They are not supposed to be taken because they really cause harm to the skin, and eventually they can damage the kidney and even the brain. Actually, hydroquinone and mercury are very, very, very poisonous. They are hazardous, and they are not supposed to be used by anybody in this country. And since we banned them in cosmetics, we are advising the public not to buy these products and ensure that also those who are selling, we are advising them to stop selling these products. Otherwise, the hand of the government is with you, is on you. Onchumulia kerogendrete go tengera yotika nkoiro ikachinse chirichese ko ikasenseri ya Zimbabwe iniko wana aseri tukolense ya Zimbabwe bakorobo choli bwabo aseri tukolialere ikonyara komochora omurai bwenseyo ebandera yobore ya sense nige koirukirwa na Emerson Manangwaga aseboiga ako omwameria yebwange kegima agendrete andaki komubwati ne chikura chinyinge kubwatekana ne chikura chabachiwa kwase litukolialero no na bwa sensemeria yo kwameria ni gobono batere mbale no bubu usembale no kwigana ngwechi bale ko bwa chikule cyo gwetera se kyama kemanyiketo na Citizen Coalition omo so mwameria obwenseme yoniga ale Nelson Chamisa oyotebera no kwigana nachiko bwa obocholi bweli tuko lya lero ko bwatakane chikura chia bachiwa kwa asense yo nyira bwana ne rentunde ntangani achikura chia berechiwa kwa sense yo ya Zimbabwe baga yo kabero murewense Robert Mugabe kunyara usiri kumabwa yo mwaka wechiri 2019 aswekira boni kwa bochero butanya wako aseba kora chikura lituko lya lero no bocholi bogendrete na boigo chikura kira chikobo tira abarwe togendra okumanya na kyo bocholi wako lekanire ana senseria ya Zimbabwe. Mwanchumuligiri bono ayungati yali ataoto ko aliganiria ase maragoba yabono wekirabuno kajagiro musumali mangana magyase nchira yobo ikirano walitwa bwate na borobo wetera so NSMND studio ngo bakarambye mono ana sumono boimanyiriya Joshua Auta ne karokalipeto ndere mukera hani kishibi chamuligi cha wikire ase nchira obwene tetwaro boligirire byana boigo obo tukoborobya kendra gotangara Ndizi TV obwanso bo mugusitumira nenga kenda SMS ya mangana mayali tukure ijuma litera nenche nkuruko Vincent Onyancha.